بسم الله الرحمن الرحيم. Тахан вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа долда, Дала беркате долда вӀашагӀкхетар. Укхаза сагӀа даьккхачунна Даьла раьза хилва, Дала гӀалба сагӀа долда. Амин. Тхо бакъдар аьлча, мехкахой, тахан вӀашагӀкхийтта дагӀаш цхьацца фу къамаьл де аьнна вӀашагӀкхийттар тхо. Керте дар да тха новкъост, гӀалгӀай къаман веза воӀ волаш, яхь йолаш къонах вар Хьоашалнаькъан Султангири яхар. Тха новкъост волаш. Из Ӏаьдало бехк боацаш, цхьаккха гунахь бехк боацаш вийна дӀаваьккха саг ва. Из тахан яь расследовани яц, цу гӀулакха чувелла саг вац. Уж мо боабаь нах вай дукха ба вай мехка. Дукха ба, берригаш бувца ба, тахан из тха новкъост Султангири, гӀалгӀай къаман воӀ Хьоашалнаькъа вийна 6 шу даларга, из 6 шу далар бахьан долаш, тха новкъост Албошнаькъан Мусас сагӀа доаккхаш, цун тӀера сагӀа доаккхаргда вай, цун тӀера дуӀа дергда вай, хьоахавергвар аьнна вӀашагӀкхийттад тхо. Цудухьа, бакъдар аьлча, фу дийшар хьаяхаш да-кх, укх дунен тӀа мел долаш дола саг вийнар мо, укх дунен мел вола адам да, хьа мел ваьнна адам дийнар мо лоархӀ цхьа саг вийнар, бехк боаца саг вийнар. Из бехк боаца саг вийнар дакъа лаьцар, из вийна дика хетар, цига дош аьннар. ТӀаккха из Султангири бехк боацаш вийна вийнав, цунах яь расследовани яц, цунах ховш бакъдар дац. Из яхь йолаш, эздий волаш новкъост вар, къаман яхь йолаш къонах вар. Цудухьа гӀалгӀай къаман ха деза-кх, кагийча наха ха деза, яхь еш малагӀаш ба, ден долаш малагӀаш ба, къаман масал хьаэца мегаргдараш малагӀаш ба. Цудухьа цунах Дала къахетам болба, Дала гешт долда, Дала гӀазот къоабал долда цун, из гӀазот ва цунна ма из. Из ма ну, хӀаьта юхе бисача ха деза-кх, шоай дика бола къонахий сий де, хам бе, из Даьлагара веха. Дала вайна уж мо бола кӀантий дукха хийла вай гӀалгӀай къаман. Амин. Дала вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Цхьа дош ала оаш. بسم الله الرحمن الرحيم. Султангири тха новкъост вар, дика новкъост вар, яхь йолаш, денал долаш, гӀулакхаца эзделца къонах вар. Бехк, гунахь доацаш, абсолютно. Цо е Ӏаьдала, е наха даь зе доацаш. Цхьацца бола нах кхерарах цох. Шийна яьча харцонна кхоана шийгара хӀама хьадехар кхераш, из вийначул тӀехьагӀа, из дӀаваьнначул тӀехьагӀа. Ше мел даь хӀама, цунна ховш мел дола хӀама, цо ше леладаь хӀама, цунна хайна гуш мел даь хӀама къайла гӀоргда мотташ, из саг вийтар, из вийначул тӀехьагӀа. Ше лийхар корадир цо, ше лийха никъ корабир, ше лийха наькъа тӀа вахар, яхар цо, завидовать дир цо. ЦӀи йоаккхаргьяц аз цох. Массанена из малув хов вайна. Уж мо ба, Султангири мо бола къонахий. Наха къаман масал ийца, цунгара пример хьаэца йиш йола, масал хьаэца йиш йола къонах вар из. Уж мо къонахий дукха хиннаб вай. Цунца дувзаденна цхьа саг вспомнить вергва аз. Долкуртара Манкий Баматгири воӀ вар. Дала хьакхелла даь хӀама доацаш, цу бус саг хьачуийца, бокъо хьеоз бийса яккхийта укх сагага аьнна, саг хьачуэцарах. Сецца Ӏаьдало гу тесса, гетта ши детта болабенначул тӀехьагӀа. Ший да Баматгири хьавийха, начальник ФСБ Ӏочувала, хьаараваккха, хьа воӀ бехке воацилга хов тхона. Из хьаараваккха, цига вопрос яц тха аьнна. Ший да, Баматгири Ӏозолча, ши кегийнага чувала, подвале Ӏочувалачул тӀехьагӀа. Хьанехк хьааравала, цунца хиннача зӀамсага, Местоев вар мотт цун, по-моему, фамилия. Хьааравала, хьога яхаш, Ӏаьдало хьога яхаш хӀама дац. Местоевга, хьааравала, вуй лергвац, хьай са сохранить дергда, Ӏаьдало хьайна тӀехьа суд даьккха араваргва хьо аьлча, варгвац со ара. Со аравале, ца вале, цар вугаргва. Даь хӀама доацаш, розыск йоацаш, Ӏаьдал тӀехьалийнад цо. Со укх чура араваргвац дийна волча, аьннад цо. ВоӀага йоах Баматгирис тӀаккха. Янга хьааравала, хьога Ӏаьдало хӀама яхац, суд ергьяц, хӀама ергьяц хьона аьлча. Ший даьга йоах цо. Сай хьаьша укх чу вита-вита. БӀаргаш бӀаргагу сай хьаьша вита-вита. Дуне мишта дуаргда аз? Уж мо бола нах. Уж Султангири, из Баматгири мо бола нах. Уж къонахий ба. Уж нах бицбала йиш яц вайна. ХӀанзчул тӀехьа, эзар шу кхы даьнначул тӀехьагӀа дагабаккха безаш нах ба уж. Тахан кӀезига иштта да из, Дала аьннадале, ближайшее цох книжка яздергда, документальный фильм дийцо даьккха. Из саг навеки вечный, уж нах увековечить бергба вай. Тхоашта биц ца бенналга, ДӀахайта вӀашагӀкхийтта тхо тахан цун тӀера сагӀа даьккха, сагӀа даьккхача Муса, хьона Даьла раьза хилва. ВӀашагӀкхийтта укхаза ба, истолча ба, кегийча наха Даьла раьза хилва, везан Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀанз дий хьона тахан тхо вӀашагӀкхетар, тхоай новкъост дий хьона, Дала гешт долда цо, Султангири дагавеха. ВӀашагӀкхийтта тхо. ВаллахӀи, дера, тахан чӀоагӀа тхона эшаш, укх мехка эшаш новкъост вар, из дика новкъост вар, дика къонах вар. Дукха дий хьона наха беркат даьнна саг вар. Ший дегӀаца дий хьона дукха масал дӀалуш саг вар. Денал а, яхь а, камаьрша хилар а, къахетаме хилар а, хьаькъал хилар а, валлахӀи, дера дий хьона, хӀанз дукха вай дийца ма дийца дий из дий хьона, в одном лице из миссел качестваш йолаш, сона лично цхьа саг вайна вац, потому что в одном лице чтоб сочетались дий хьона, из мел дукха качестваш йолаш. ЧӀоагӀа бакъахьа саг вар из, чӀоагӀа денал долаш саг вар. ТӀаккха цу хана бакъдар аьлча дий хьона, цхьа цул тӀехьа цхьацца вопросаш яр дий хьона, иштта дий хьона, иштта шоай новкъост дий хьона, вийча дий хьона, иштта цхьаккха активни действеш хӀана яцар оаха яхаш, возникать деш яр-кх уж вопросаш дий хьона, аз деш, валлахӀи, вайна массане дага ма доагӀа, цу дийнахьа из оаха обсудить дар, из дий хьона, дича дий хьона, цу дийнахьа, из цу момента хьаэтта дий хьона, Дала гешт долда цунна, цун да лаха, цу хана лаьца воаллаш дий хьона, цун воша дий хьона, йоагӀап волаш, чӀоагӀа дий хьона, цу цӀенна чӀоагӀа хало тӀалатташ момент яр из. ХӀанз а тӀера дӀа а даьнна яц цар, Даьла духьа хилда цар мел диллаш дола хӀама, цар цӀагӀара вежараш леладер, цар леладер, Даьла духьа хилда цар. ВаллахӀи, дера дика цӀа ма дар. Да, вежарий, массо а волаш дика цӀа ма да. Наха дукха дий хьона мехка, тайпан, дукха беркат даьнна цӀа ма да. Иштта дий хьона цу хана тхоай новкъост ца лоархӀаш а, цунца лерхӀам ца беш а, фу де деза ца ховш, Ӏийна дацар тхо цу хана. Бакъдар аьлча дий хьона, цо даь хӀама, цо дий хьона, из по сегодняшний день мел дий хьона, из дарах дий хьона, пока дий хьона, е не то что дий хьона, саг лаьца, следстви тӀехьа дий хьона, толком йоацаш тахан латташ вопрос ма йий из. Цхьаккха дий хьона, ни в правовом государстве, ни в каком государстве хила йиш йолаш хӀама ма дац из. Ший собственном доме саг ва вийна, Дала хьакхелла дий хьона, хӀама доацаш, лаьца саг воацаш, цхьаккха дий хьона, действи йоацаш латтар. Из а дий хьона, эхь долаш хӀама ма да, прокуратура, Следственный комитет, МВД йолча метте, йолча государстве хила йиш йолаш хӀама ма дац из. И таких примеров очень много, дукха уж мо примераш я, бехк боацаш нах боабаь, из я. ХӀанз цу председатель волаш, тхо цар фу болх беш вар из. Так, фу массане малагӀа цхьа хӀама, тохкаш хилча, цхьа гӀулакх дийна йиш хилча, тохкаш дагадувцаш дахача, гӀулакх ма хилац кхы, тхо дагадувцаш дахача. Так, обязательно из дагадели, хьано дергда аьле, хала, та, дагадели, та, хьоза ма гӀоргва аьле, дукха, фу дагаваьле, ха ваьле дукха. Из мо да цхьа хӀама обсуждать деш кхы, из аз сайна хьатӀаэцача, оалар цо, кхы саг дӀадолла везаш хилар, ший везаш вола саг вӀаштӀехьавоаккхаргвар цо, дӀаваха везар, дӀаала дезар, хьаала дезар, дизза сиха хьал, из дакъа аз сайна хьатӀаэца аьле, ше инициатива проявить де, ше дӀа а вахе, ше чакхдаьккхе, ше тешам юхавоагӀар. Из да болх даккха дӀабода беркате. Цудухьа шоана фи масал хилча, малагӀа вай цхьа хӀама хьоахадеш хилча гӀулакх, цхьа дукха хӀамаш. Дела, из сона дулларгда, из аз дергда ала деза саго. ТӀаккха цига вига везаш вола саг, хӀана аьлча вай дерригаш фи хьаькъал долаш нах ма дий вай. Цига вига везаш вола саг шийна ха деза цунна, цига ала деза шийна ха деза, мичахьа, цудухьа из аз сайна хьатӀаэцача аьле, хьатӀаэцар, дӀа а водар, чакхдоаккхар. Чакхдоаккхар. ТӀаккха из мо да, шийна дакъа хьатӀаэцаш, ше чакхдоаккхаш хилча, болх тешаш дӀабода, къовсам боацаш, ха а ца йоаеш, дика дӀабода, цудухьа иштта вай дерригаш дагара долаш, вай цхьацца ший-шийна дакъа хьатӀалоацаш вай болх дӀабой, къаман беркат даргда, вай болх дӀабаха Дала аьнна дале. Дала декъала волва. Амин.